asa khaio Bharatiya Janata Party hoito ba India o Modi ji tongsak, tai bini poriborte bo je phainai tongsak, mane Bharatiya Janata Party no khiklai manan moto kuno lama kwrwi. Omo hai chini baithango chwng nugwi tongkha. Bwskangni naharmung tomo sir no? Actually, bwskangni naharmung khe chini hai se. Chwng je double engine, chwng to jehetu ADC area o tongma ba, chwng naimani triple engine kha hwnkhe chini borok dophani bagwi chwng teibo samung kaham khaima khamu. Karon central government jebabe scheme chalu khai tongo, je chwng lai thangnai 15 tarik November ni, tamo saimana dino chini Bhogoban Birsa Munda ni achaima sal. Birsa Munda bo Ingras ni amolo bo tamo juddho khaikha Bharat hani bagwi, bolong area ni je harokno rokha khaina bagwi Birsa Munda jebabe movement khaikha, ebong bo khub kom boyosono bo jail o dajakha romjagwi. Jail o bono bui apwi bwtharkhana hwnwi chwng kha khaio. Haiphano aphuru Ingras rok tamo sakha, bono diarrhea wngwi thwio hwnwi declare khai rwkha. Kintu bo diarrhea wngwi thwiya, ono kisu bono kisu khai bwtharkhana. Omo bagwino Birsa Munda ni je achaima salni simi bwskang January ni 26 tarik jora je Biksito Bharat Sankalpo Yatra hwnwi je scheme, mane o program sara India government bai chalokjak, sara state government bai khaijagwi tongo. Mane o boni o je o jorao chwng Prime Minister Awas Yojana, mane Pradhan Mantri ego Awas Yojana tongo, hwnkhe Pradhan Mantri Vishwakarma Yojana hwnwi tongo, Pradhan Mantri Ayushman Card, hwnkhe Kisan Card, kwbangma scheme tongo. O scheme rokno nanani bagwi, especially o Tripura hasteni jonojati ba je bisingo tongnai, especially scheduled tribe ba jonojati rok, borokni manthaini bagwi se.